What's out yah hot? But hold on deh. A nuh today Jody fi have baby? Maxine! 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 No! Jesus. Maxine! Maxine, Jody a go have baby today. Maxine! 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 Nuh today Jody fi have baby? A wah yuh a talk bout, Trevor? Why yuh inna bed same way? Trevor, a nuh so it go, yuh know. So a nuh today? Yuh nuh mark a day and seh that's the day. Before or after, we don't know. Oh, a probably clinic she a go. Wah Trevor a deal wid right yah now while mi a sleep in yah, man? Alright, sorry fi wake yuh up, man. Yes. But hold on deh, Maxine, wah yuh a do inna bed same way? A time yuh a keep. Maxine, look how long morning early. Okay. Yuh a sleep, oh, how mi a go eat breakfast, Maxine? Wah mi a go eat? Warm to yuh foot, warm to yuh hand. Go boil something, go mek something. So a mi yuh want fi cook? Yes. Yuh want breakfast in bed? Yes. Lights off, close door. Thanks, Trevor, Mr. Trevor. No worry yuhself, today I'm feeling glamorous, so I'm going to make it. Thank you for breakfast in bed. Thanks. A gracious mi fi seh, but it can work same. Thank you, Mr. Trevor. Thank you. Go and go sleep, Maxine. All right. I soon come. Jody. Jody. Yuh don't see how much time I'm calling your phone? Mi phone cut off. What? Didn't you just pay your bill? No, mi buy one apple weh day and a apple weh mi did a eat weh day. Mi never pay mi phone bill. I'm so sorry. Bright. Bright and out order. But yuh want breakfast? Breakfast. After Father's Day gone, none a dem nuh tell mi nothing. And yuh want breakfast? A dem poison yuh. Poison him just. A dem poison Maxine. I must. If mi nuh poison him, mi a run him dead. I was calling you because I was trying to apologize first. I'm apologizing first. I'm sorry. Yeah, but a mi follow bad company. Mi sorry too. But I'm sorry-er. Okay, mi sorriest. No, I'm the sorriest. Alright, yuh can keep that. Yuh can keep that. Hush, baby, mi sorry, mi miss him too, yuh know. You don't even know if it's a him or a her. Whatever it is, I miss you. Mother go mek dem kill yuh. Come, come. Okay. Had a long day. I'm kind of thirsty though. Mi thirsty too. Yuh waan go fi some water fi mi? You go downstairs. Go downstairs and get us some water. We can watch Netflix. Netflix and chill. Give me a second. Call dem mother now, mek yuh mother go. Miss Maxine, just call it. No, get two cups. We can Netflix and chill. Watch a nice movie. Wait. Yeah. Push mi up, push mi. Look. Not too cold. I'm sorry. And bring me some chips, please. Good evening, good evening. Weh yuh a come down yah a smile so? Yeah, Jody mek come back. Yuh talk to her? Yeah. So unu good now? Yeah. I know you was a good boy. See mi happy fi dem, yuh see, Maxine. She want chips. Unu nuh have nothing, no chips in her. She seh she send mi fi some chips and water. Must mi get it. See chips deh. Okay. Mi nuh think nothing in deh. 'Cause Maxine nyam a whole life. Yuh might blame it pon mi. Tell nothing else nuh deh? Nothing else nuh deh. We a go supermarket. Oh. Eh? Mi have Jody fi taste it fi Jody. Mi buy baby. Mi have fi taste it, man. See the water. Mi happy unu a talk though, yuh know. Yeah. Mi happy unu a talk, man, my boy. Yes, yes. So, unu alright up deh? Oh, yeah. We fi a watch movie, we fi a watch. Bring this something go give Joey. Alright, when mi come back, mi talk to unu, yeah? We'll be right here. Go on and come back. Don't eat no more. Him nah eat no more, Maxine. Yuh chat too much, man. Yo. A mi do dat, yuh know. Mi know how yuh eat it. No, mi nah talk bout di chips. Mi a talk bout yuh seh him and Jody get back together. A yuh? Maxine, when di boy come down yah, right yah so mi a talk to him, and mi seh, son, a so deh something a go. Jody. Yeah. Jody, yuh people ain't have nothing down deh inna di cupboard, yuh know. That's the chips that I asked for? No, no, no. You finish up the, give me my water. Oh, mi did thirsty. Dat hot. Hot. And chips are kinda stale too. A nuh yuh, yuh know. No, mi a go be a counselor. No, no, no. Mi feel mi fi be a shrink. No, no. Psychiatrist. No, no, man. Mi fi be neither one, neither one. A mi talk to Jody still. What yuh mean, a yuh talk to Jody? A mi talk to Jody. And Maxine, yuh always waan tek credit fi somebody work. Alright, Trevor, a yuh. Mi talk to Andrew and see dem good, then now yuh a come tell mi seh yuh talk to Jody. Yuh win, yuh win, Trevor. A mi. Yeah. Mi know. I know it. I know it, Maxine. A yuh. Mi's a good shrink. Yes. And Andrew like mi too, him bring mi rum. Okay, yuh fi get yuh license now. Yeah, call mi, mi a talk bout yuh still deh. Okay, see it here. Right here. Oh, one yuh seh? Yeah. So look fi when mi ask yuh fi it, Maxine. Okay, see it right here, right here. Thanks. What kind of movie we a watch? Ooh, sorry, the bed. Hey, the bed wet! Jody, the bed wet! Jody, the bed wet! Jody! Miss Maxine! Miss Maxine! Let me go call Miss Maxine. Jody, want Miss Maxine number? Want Miss Maxine number? Tell Miss Maxine number! Look pon it! Yuh ring! Yuh ring! Hey! Maxine, yuh hear dat? A wah gwaan? A hope a nuh fight dem up deh a fight, yuh know. Mek dem stay. What yuh mean, mek dem stay? Aerobics, dem a exercise. She have to exercise. She Maxine, dat nuh sound like no exercise. Aerobics. One, two, one, two. Jody a troublemaker, yuh know. No, mek di pickney dem stay now. One, two. Better Jody up deh a trouble, Andrew. Alright, low dem. Just low dem. Maxine, if Jody breathe again inna my room. God, I ain't say nothing. Come now! Weh yuh want mi do? Come, come, come pon mi back. Come now! I pee myself. Yep, that's me. Honestly, I could not move. I was waiting for you to come back. I couldn't move. You couldn't get me off the bed so I can change sheets? Yuh piss mi off. Just change your clothes, that's it. You'll be fine. Get some towels, please. You have to get that under me.